Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma htaꞈ teh leh yuˬ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. စိတ်နှလုံး နှိမ့်ချတတ်သောသူ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ma ve htawˇ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. စိတ်နှလုံး နှိမ့်ချသောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်သည် ထိုသူတို့၏ နိုင်ငံဖြစ်၏။ မၢတ်တဲ အခန်းကြီး 5 အငယ် 3 Laˇ huˍ ve k'o, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ k'uˉ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve dawˇ lawˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ chi teˇ k'uˉ lonˉ ve yawˇ ve dawˇ lawˇ kuiˬ aˬ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'awˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ dawˇ htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'a shuˍ htaꞈ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, ceˇ caoˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh bvuhꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw a shu tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui tawˇ taˆ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jew tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve Jew chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Maꞈhtehˍ awˬ co-e htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui hk'e le ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ htawˇ kaꞈ bon hoˉ bon naˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ taˍ leh, ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon Maꞈhtehˍ lehˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ dawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, yawˇ awˬ to le, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ la ve bon hkawˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, the kingdom of God k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ hui mehˉ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ chi ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ biˇ la tuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ lehˬ Maꞈhtehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˇ jaˇ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve lehˬ, aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ ve aˉ yanˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nyiˉ lehˬ ve baˆ ca ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpaˍ shaꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu shawˍ baˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ chi ve htaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ, shu shawˍ baˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteuꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ oˬ ve lehˬ ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ htaꞈ mawˬ leh yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, maˇ hkawˇ k'o kaꞈ-nyeˆ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve awˬ taˍ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'e te to taˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui a shaꞈ htaˇ k'awꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le. စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချသောသူ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo tcuhˉ kuiˬ hk'e leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e te hpeuꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Sermon on the Mount k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peu hk'oˆ lo bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peu hk'oˆ lo bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn hiˉ lawn cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu ve teˇ lawn htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ leh shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ hpehꞈ ve အကြီးမြတ်ဆုံးသောမင်္ဂလာ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, humility, humble le, maˇ ve k'o hk'e leh စိတ်နှိမ့်ချခြင်း, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to htawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve စိတ်နှိမ့်ချခြင်း htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, oˇ htaˇ teˇ co-e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ hpeuꞈ taˍ ve ceh, haˍ g'awˇ ve awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, poor k'oˆ ve le, ဆင်းရဲခြင်း k'oˆ ve awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma haˍ g'awˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ htaiˍ naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'o hk'aˬ hk'e le ve awˬ htaiˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ lehˬ hk'aˬ ve teˇ htaiˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ ve pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu taˍ nehˬ ve, shu shawˍ baˬ ve leh, shu nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve, shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve awˬ htaiˍ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ htaiˍ teˇ htaiˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va leh, nyi ma hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ leh, awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pehˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pon hk'oˆ lo bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve teˇ htaiˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ga laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, nyi ma hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ awˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ co co maˇ yeˬ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ heˆ nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi hk'e le ve nyi ma nuˇ nehˬ ve, စိတ်နှိမ့်ချခြင်း k'oˆ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ leh meuˇ ve haˍ jaˇ ve, nehˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ taˍ nehˬ leh hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui co co maˇ yeˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ dawˇ shiˍ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ peuˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve kanˇ paˆ aˉ yanˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ co co maˇ yeˬ. Luˬ k'ai puiˉ ve, shu k'ai puiˉ ve, mehˉ k'ai puiˉ ve lawˬ. Hk'e yoˬ law k'o, co co yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ chi a htoꞈ ma le? G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ tuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ pon piˇ laˇ maˇ g'a. Co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˇ maˍ taˉ laˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma hk'aw lo le, haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma htaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ pa haˉ teh leh tehꞈ maˍ piˇ taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ a shu htaꞈ tehꞈ maˍ taˍ ve le. Yaˇ ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tehꞈ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ naw ma leh caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'aˬ hk'e le cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui miˇ hkuˇ na ve pa taw le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tiˇ caˆ teꞈ chaˍ ve daꞈ jaˇ ve a hpeꞈ teˇ maˬ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˇ pa haˉ teh leh hk'aˬ lehˬ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi meh aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na shiˍ tuˬ htawˇ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve laˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ tuˬ gaˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma uiˍ ve mvuh ve ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ puiˉ ve k'oˆ ve, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, nyi ma nehˬ leh taˍ leh, veuꞈ deh htaˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ ehˉ htaꞈ cuˇ leh tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ geh lo cawˬ ve awˬ ha hk'aˬ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ shehˆ law te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo วิธีการ leh significant k'oˆ ve ထူးခြားချက် le, aˬ htoꞈ ma awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ lawˬ le. Maˇ beuꞈ puiˉ, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ le, hpuˉ ve kehˬ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ mehˆ teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, naˍ baˆ teˇ, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve g'a cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ tehꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ va ve, g'aˇ va puiˉ jaˇ le. A shu htaꞈ g'aˇ va ve le. Yawˇ hui lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ hui i jaˇ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ nuˇ nehˬ jaˇ, i jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi puiˉ sheˍ. Nuˇ nehˬ jaˇ ve pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui geh lo cawˬ ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chaw, a shu htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ciˉ ca te kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e lehˬ, yawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yaˇ ehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, chi hk'e le ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha lehˬ, aˬ ma ve le yonˍ ve yaˇ ehˉ a shu htaꞈ yonˍ ve le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yonˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a deh tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, ca na nyi dawˇ haˍ laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ meh nawˬ awˬ maˇ g'a caˇ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ dawˇ haˍ laˇ k'o, maˇ dawˇ haˍ. Aˬ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yonˍ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a kaꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh le, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ yawˇ yonˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai gaˇ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ chiˉ maˇ dawˇ haˍ. Aˬ ma pa taw le, yawˇ k'ai gaˇ ve, yawˇ gaˬ gaˇ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e chi teˇ hpaˍ cawˬ teˇ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh, gaˬ htaˇ hk'a gaˬ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ ehˉ htaꞈ cuˇ leh tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ geh lo cawˬ ve nuˇ nehˬ ve a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ nehˬ leh, le nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve le. Maꞈhtehˍ 23 ehˉ 2 te leh 12 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ lehˬ, maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui maˍ ve hk'e le maˇ g'a te, a shaꞈ maˇ teꞈ, awˬ htaꞈ hkawˇ lo ceh hpehꞈ ve lawˬ ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ ve le. Naˍ k'aˍ pui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ cawˬ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hk'a leh tsuhꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ le, yawˇ ve veuꞈ tuˬ ve aˉ poꞈ ve awˬ meuˇ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hui hui te leh tawˇ nehˉ taˍ leh, oˇ hk'e te veuꞈ leh yawˇ awˬ bon yehˬ laˬ ve, bon yehˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ shu g'uˇ suhˉ lo hk'a leh meuˬ ve ceˇ. Bon yehˬ lo bon lonˉ k'oˍ peu la ve le. Chaw teˇ hpaˍ laˬ leh Hpaˍriˍsehˇ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ, Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yuˬ jaˇ law. Bon ca jaˇ, bon te g'a jaˇ le, tehꞈ dawˇ leh shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, shu taˍ uiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ saˍ ve le, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui htaꞈ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te laˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ maˇ g'aꞈ te. Yawˇ hui awˬ pon, yawˇ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ hui aˉ yaˇ g'a tuˬ, yawˇ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ, yawˇ hui mehˆ hpfuhˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ceh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a lehˬ shu mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ chi baˬ taˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ poˍ hk'a leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ geh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ, cheuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ leh jawˇmawˇ chi lehˬ, teˇ nyi ngaˬ mawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shu teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ piˇ leh mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi maˇ g'a ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo meuˇ leh, hkehˇ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'ehꞈ keu leh caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve ceˇ. Laˇ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, a pa geh meuˇ laˇ. Heh, awˬ nyi paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ awˉ lawˉ ha caˇ k'oˆ leh yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ chaw hkehˇ chi ve iˉ shiˍ hkehˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh beˆ wehˆ ve ceˇ k'oˆ le. Hk'a lehˬ gaˆ hpfuhˇ beˆ wehˆ shaˍ leh, iˉ shiˍ hkehˇ hk'aw lo keu taˍ ve iˉ shiˍ hkehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve awˬ shiˍ oˇ ve teˇ shiˍ htaꞈ yawˇ chaw leuˆ leh caˇ ve ceˇ. Caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ pehꞈ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ chaw hkehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ leuˆ leh caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa jawˇmawˇ lonˉ chaw awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ, awˬ yaˇ paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ htaꞈ na piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, a pa hk'e leh nawˬ awˬ nyi paˍ ehˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yaˇ leh paˍ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ htaꞈ uˇ saˇ piˇ laˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ shiˍ iˉ shiˍ htaꞈ caˇ tcuh gaˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ leuˆ tcuh laˇ ve, a ma pa taw leh nawˬ chaw shu aꞈ kehˉ i ve awˬ shiˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ leh awˬ pa chi na piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te k'awꞈ piˇ le k'o, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ leh hpehꞈ ve yaˇ paˍ, shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw leh shu aꞈ kehˉ i ve teˇ shiˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ caˇ leh, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ cawˬ hk'a leh ngaˬ viˉ paˍ caˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ chaw yawˇ htaꞈ teh a piˇ ve k'oˆ leh hk'e te k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Moˇ la leh awˬ pa htawˇ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ yaˇ piˇ gaˇ, piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ tehꞈ nyi ve ceˇ. Yaˇ paˍ nyiˇ chi nyiˇ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ lehˬ, shu awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ yanˇ leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ yaˇ paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 45 awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. အကြောင်းမူကား လူသားသည် သူတစ်ပါးကို စေစားခြင်းငှာ မလာ၊ သူတစ်ပါးအစေကို ခံခြင်းငှာ၎င်း၊ မိမိအသက်ကို စွန့်၍ လူများကို ရွေးခြင်းငှာ၎င်း ကြွလာသတည်းဟု မိန့်တော်မူ၏။ မၢၵု အခန်းကြီး 10 အငယ် 45 Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, shu awˬ pon awˬ ceuˬ te piˇ leh, a shaꞈ tanˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn bon hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ nuˇ nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, a shaꞈ teꞈ ve, chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ ceuˬ ve nyi ma htaꞈ taˍ leh kanˉ te ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Maꞈhtehˍ lehˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ le. Nawˬ lehˬ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ shu aꞈ kehˉ ceuˬ jaˇ, ngaˬ hk'e bawehˆ teˇ maˬ g'a-oˬ ve, ngaˬ lehˬ bawehˆ teˇ maˬ nyiˇ maˬ kaꞈ g'a-oˬ ve, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ-oˬ ve, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu kaꞈ henˇ peuˬ ve, nawˬ saˍ laꞈ taˇ ca te laˇ k'oˆ leh, chi hk'e le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, te piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ leh awˬ ceuˬ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoꞈ ha nyi ma htaꞈ hk'aˇ lehˬ, humility, humble tehꞈ k'oˆ ve, စိတ်နှိမ့်ချတတ်သောသူ, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ ve aˉ yaˇ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh awˬ g'aˇ peu ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh oˉ k'oˍ peu leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh bon hkawˇ g'a paˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ chiˇ baˬ taˉ leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh, ngeh chaweh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.